10 частығ Алина Тюмерекова классар кіргенде тың чӱрексіпче. Наа тиріглер, наа мебель харах ӧріндірче. Мында ол арғыстарынаң хада ӱгренер. Ол позына орын кӧр салған, хайзы парта кистінде одырарын пілче. Улуғ класстағыларға ідӧк уғаа чапсых. Александр Васильев 10 класс тоосча. Школа соонаң ол имҷілер институдынзар кірерге сағыстығ. Сағам за прай кӱсті ӱгреніске салча. Наа школада прай оңдайлар пар полар тіп санапча. Компьютер клазы информатика ӱгретчізі Ирина Берликованың холында. Итсе директор орынҷызы полчатхан кізее школада полған на пулуң таныс. Ол хабарҷыларға экскурсия иртірче. Мында ӱгредіг мастерскойлары, актовай паза спорт залы, чиис тимнеҷең улуғ пӧлік. Школа ӱс хадылығ пӱдірілген ӱс корпуста орныхча. Олғаннарға физкультуранаң айғасчаң ачых пар. Пирік чолдағылар наа школа пӱдірер сурығны 10 чыл изере кӧдіргеннер. Иргі тура 70 чыл мының алнындох турғызылған. Аларынаң сыхтап парған полған. Сурығнаң прокуратура айғасханда ла, чарғы аймах ӱлгӱзіне наа школа пӱдірерге чахығ пирген. Иргі школалары, оларның вообще кічіҷегес полған. Зал, спортзал кічіҷегес, актовый зал кічіҷегес, кабинеттері тоже ікі зданиеде полған. А ам уже пу современный школада прай пір чирде улуғ актовый зал, улуғ спортивный зал, столовыйлары чахсы, 84 местоға, ниме, кабинеттері прай, ниме, наа кабинеттер, каждый класстың постарының кабинеттері. Тоғыстар 2021 чылда часхыда ӱгредіг национальнай программа хоостыра пасталғаннар. Пӱдірӱге 260 миллион салковай кӧрілген полған. Че пирілген ахча читіспинібіскенде, «Единая Россия» партия хоза 50 азыра миллион тапхан. Прай пу ниме пӱдіріг материалларының паазы ӧс парыбысханынаң палғалыстығ. Амды 15 март Лестренхозовскай школаның тархынында хаҷан даа адалар. Пу кӱнде аның ізіктері ӱгренҷілерге азылған. Школа 250 олғанға пӱдірілген. Алексей Боргояков, Наталья Гармашова, Сергей Казьмин, хабарларға.